Hoki mai ki a tātou i Aotearoa, hei tā ngā mema pāremata Māori me āwangawanga tātou. Ko tētahi tonu i whakataurite i a Donald Trump ki a Adolf Hitler. I tōna kaha whakaputa i tōna kaikiri ki te hunga murirama, Mehikana me te hunga wāhine. Anei tō tātou teoteo tōrangapū a Eruera Rerekura. I pledge to every citizen of our land that I will be president for all Americans. Ko ta inoi o te kupu ei whakamārama i nga whakaaro o tēnei kaitorangapū, ohorere. Ohorere mārika nei, me te mea nei e āhua rangirua ana, he aha nei nā ngā hiahia o te whenua o Amerika, he aha nei nā te mahere, te huarahi kei mua i a rātou, otirā kei mua i a tātou. Ei tā Mārama Fox, kāore te kaikiritanga i te oanga pai mō te rangatira. Kare au e hiahia kia tuku mihi, kei te rerekē rawa atu ana kōrero, kāre paku tautoko i te hunga iwi taketake o te ao. Engari, hika, kai runga i a ia, kua whakakorengia te TPP. Yes, that is a good thing that's coming out of the, the um, result. Hillary Clinton also opposed the TPPA um, as well. Mō tēnei mema pāremata ko te raru nui mōna ki a Trump, ko tona ngākau kawa ki te unga wāine. He tangata whakaiti wahine, he tangata tūkino wahine, he tangata, he kaiwhāwhā wahine. I think it's dire for women, it's dire for people um, of colour, and certainly for the indigenous community in uh, the US. I think there's real problems for them. Ko te āhua nei, ei tā Fox, kua aro te unga tuku pōti i Amerika ki ngā whakaaro kaikiri a Trump. Kua kite mātou i a ia e poipoi nei i taua pukuriri i roto i te tangata kua puta rātou ki te pōti. Ā, kua kite mātou i taua pukuriri i roto i England mō te Brexit, ā, kua kite mātou i tēnā i roto i Aotearoa nei. I te mutunga iho, e kupu whakatūpato tā Peeni Henare. Kia mataara tātou. Eruere Rerekura, Te Karere.